Banda Gadang. Lah sudah Banda Gadang ko basiap-siap, Duyan Tampang Padang Alai. Kapado mamak ambo, Jurajab. Kapado Pandeka Aldo, dipanggia Metek Meli. Good, good. Duyan Tampah Padang Lai. Nan sudah Duyan Tampah ko masih siap bangka. Apa-apa. Kapado anggota Kampuang Ampek, tolong balaga-laga. Kapado niniak mamak ambo, Mak Siai, Mak Rajab, diimbau ka laga-laga, karano Mak Midi maimbau. Kapado Apak Son, Mak Jali, Etek Midi maimbau ka laga-laga, karano panutupan lai. Kapado mamak kito, Kapalo Gunuang Mumin. Barangkat ka laga-laga. Abang tak tidak. Ketua Alek. Ketua Alek. Kapado Ketua Alek. Kapado mamak kito, Ketua Alek. Diharapkan ka laga-laga untuk Islam. Oke, kena sabar. Mamak kito, Purwomudo Tajun. Pulang-pulang. Sakik. Kapado Mamak Ai, diharapkan di laga-laga gambaran di muko macam ini. Mak Jali. tolong ke atas kapal putih. Jago teman-teman. Tanah Tabal. Tu Bapak Alai. Kapado Suleh. Kapado Kapalo Mudo Dusun. Kapado Mamang Ito, Kapalo Mudo Dusun. Jarakan Kalaga-laga. Kapado Suleh. Kapalo Mudo Mungin, Kapalo Mamak Kito, Kapalo Mudo Mungin, Jarakan Kalaga-laga. Alek, tangah sariak. Wah. Alek, tangah sariak, tolong, Kalaga. Alek, ketua. Kapado Mamang Ito, Alek, Sungai Sariak, Jarakan Kalaga-laga. Limbo Metek Mili. Lek, tolong ka lapiak, Lek. Kalaga, Lek. Tolong, tolong, Lek. Tolong, anu, Lek, mano? Alek, ketua pemuda. Kepada ketua. Dek awak ka bisuak ka Jula, jam bara awak tinggai? Waalaikumsalam.